oui, merci d'être là pour cette lecture de fin d'après-midi. Nous sommes très heureux d'être dans ce jardin magnifique de la Maison Jules-Roy pour passer ce moment ensemble. Il y a donc 40 ans, le 20 août 1980, très exactement, disparaissait Max-Paul Fouché. Et c'est Jules-Roy qui prononça quelques jours plus tard, dans le narthex de la basilique, son éloge funèbre. Cette lecture est organisée conjointement par les amis de Max-Paul Fouché, les amis de Vézelay et de sa région, et par le Musée de la Résistance à Saint-Brisson, que je remercie vivement. Nous allons donc tout d'abord écouter la voix chaleureuse de Max-Paul Fouché. C'est à sa fille Marianne qu'il s'adresse dans un film de FR3 de 1977 intitulé Le voyageur à l'encre. Alors, moi je suis né dans un petit port, tu sais, de la pointe du Cotentin, à Saint-Valahougue, où ton grand-père était armateur. Et il avait à Saint-Valahougue euh, trois bateaux d'abord, qu'il avait nommés Liberté, Égalité et Fraternité. Et tout un programme. Et d'ailleurs, ça va très bien. Moi, je suis né Place de la République un dimanche à midi 1er mai. On ne peut pas mieux faire. Et j'ai été baptisé sur le bateau Liberté. Mon père a voulu que ce baptême eût lieu exactement entre l'Angleterre et la France. Entre les côtes anglaises et les côtes françaises, pourquoi Parce que l'Angleterre, c'est le pays de la démocratie, de la grande charte. Et la France, c'est la patrie de la déclaration des droits de l'homme et du citoyen. Alors c'était un baptême où il n'y avait aucun prêtre, il n'y avait que les hommes d'équipage. Et au lieu d'eau bénite, tu sais ce qu'on a mis sur la langue Une goutte d'alcool de Calvados. Ce qui compte dans notre vie, ce ne sont pas les événements, ce ne sont pas les anecdotes. Ces événements, ces anecdotes ne comptent que dans la mesure où ce sont des signes, où ce sont des éléments d'une légende qu'il nous faut créer pour donner un sens à notre vie. La vie, la mort, l'amour, l'abandon, essayons d'en faire des emblèmes et si possible des emblèmes d'une noblesse personnelle. Au mythe de ce lumineux et maritime baptême républicain, sont vite venus s'opposer les rudes tempêtes de l'histoire. Être né en 1913, à Saint-Valaougue, à Alger ou ailleurs, c'est voir son père partir à la guerre, alors que l'on commence à peine à marcher et à dire papa. C'est, comme son futur ami Albert Camus, ne pas le voir revenir de la Grande Boucherie, ou bien comme le jeune Max Paul, le retrouver gazé et hanté d'atroces souvenirs. Être né en 1913, c'est avoir 20 ans en 1933, lors de l'accession des nazis au pouvoir, portée par une vague électorale tout à fait légale. C'est défiler contre la montée des fascismes en Europe, militer, pétitionner, prendre la parole dans des meetings, crier Vive Einstein, Abba Hitler c'est s'opposer c'est créer la revue Non. Que Marianne et moi avons tenu à faire figurer au début de l'exposition d'Avalon, Liberté figure de proue. Max-Paul Fouché, ce rebelle qui dit non, tel était déjà le fil conducteur du spectacle de nos amis du théâtre de l'impossible, le 14 juillet. Être né en 1913, c'est avoir 23 ans au début de la tragique guerre d'Espagne. Cette répétition générale, c'est avoir 26 ans lorsque Barcelone, dernier bastion républicain, tomba entre les mains franquistes. Nos passaranes, ils étaient passés, hélas, et pour longtemps. Être né en 1913, c'est être un tout jeune homme lors des procès de Moscou où le stalinisme dévoila sa face hideuse. À qui se fier à qui se fier désormais C'est avoir 27 ans lors de la cuisante défaite de 1940. Nous ne sommes pas vaincus, proclama-t-il, contre toute raison, mais prophétiquement, dans un éditorial de sa revue Fontaine, publié à Alger. Après la brève euphorie de la libération, il y eut les luttes pour la décolonisation, contre l'usage de la torture en Algérie et pour son indépendance, pour la liberté d'expression à la radio et à la télévision, muselée par le pouvoir gaulliste. Il y eut mai 68 et ses cortèges joyeux, dont Max-Paul Fouché aima prendre la tête. En représailles, l'ORTF eut la sienne. Il y eut les luttes contre la guerre du Vietnam pour les droits civiques des Noirs américains, pour soutenir Allende et onir Pinochet. Oui, il y eut quelques raisons d'espérer et bien plus de ronger son poing. Oui, il y eut bien des désillusions, certes, mais l'espoir, réduit parfois à un minuscule point, à une tête d'épingle, ne cessa jamais vraiment de briller, rouge et noir, au bout du tunnel. Pendant ces décennies, Max-Paul Fouché lutta d'abord avec ses armes de citoyen conscient et engagé, mais aussi avec ses armes d'intellectuel. Depuis Alger, infatigablement, il anima Fontaine, revue de la résistance en pleine lumière, dans laquelle il publia Aragon, Domal, Éluard, Jouve et tant d'autres. Dans ses propres textes, il mit la clarté et la force de ses mots au service de ses convictions inébranlables. Car les mots servent à créer, c'est-à-dire à résister. C'est donc par essence que la poésie prend le maquis. Nos hommages à Max-Paul Fouché en cette année 2020 souhaiteraient, à Avalon, à Saint-Brisson, ici même, mettre cette idée en pleine lumière. Poésie et résistance. Tel est en effet le titre de cette lecture à deux voix. Résistance, non pas seulement avec un R majuscule, c'est-à-dire seulement lié à un moment particulier de l'histoire, avec un grand H, mais avec un petit R, car c'est tous les jours que nous avons à lutter, à résister, comme il nous le dit dans son poème Héraclès. Les textes que Sarah Saragoni et moi-même allons vous lire sont classés par ordre chronologique de leur écriture, pour une meilleure compréhension, vu le fil historique que j'ai essayé de donner, sauf le premier qui a valeur d'introduction. On a souvent demandé à Max-Paul Fouché d'exposer sa conception de la poésie. Loin d'être seulement une technique ou un genre littéraire, la poésie était pour lui avant tout un art de vivre, une manière d'envisager son rapport au monde et aux autres. Il faisait remarquer que chez lui, la poésie était partout, aussi bien dans les cours et les conférences d'histoire de l'art qu'il donnait que dans ses films pour la télévision ou ses émissions à la radio. À Albert Mermoux, qu'il interrogeait en 1979 dans Fontaine de Mes Jours, il ajouta ceci qui était pour lui capital. qu'elle résulte d'une volonté d'atteindre l'intérieur, ou qu'elle y soit située dès le départ, la poésie est un abandon des structures superficielles, autrement dit des mensonges, des fausses apparences, des simulacres. L'exercice de la poésie tend à nous faire rejoindre une part intacte de nous-mêmes. Elle nous repeuple d'images pures et elle établit des liens inattendus entre des réalités lointaines ou opposées, mais d'abord elle nous dénude, nous permet de voir ou d'entrevoir l'essentiel, sur quoi se fonde la vie. C'est là un processus que je dirais révolutionnaire, dans la mesure où il détruit les privilèges pris par les faux semblants, où il brise les usurpations des fausses richesses. Pour moi, la poésie, sous sa forme la plus haute, est révolution et révélation. La guerre d'Espagne fut, pour tous les jeunes gens de gauche de cette génération, un cruel dilemme. S'engager dans les brigades internationales pour voler au secours des républicains ou pas Max-Paul Fouché hésita vit partir quelques camarades comme Fénolard dont il est question dans le poème que l'on va vous lire, Fénolard qu'il avait connu jadis lorsqu'il était mousse. Finalement, Max-Paul Fouché resta à Alger où le retenait une tuberculose à définitivement éradiquer, un recueil de poèmes à publier, des études à terminer et aussi quelques aventures amoureuses à mener. Mais il garda de sa non-participation un remords tenace. Prise de Barcelone en témoigne. Ce poème l'imposa au-delà d'Alger comme l'un des meilleurs poètes de sa génération. Dans Demeure le secret, son anthologie personnelle, l'édition de ce poème est précédée d'un exergue de 1961. Ce poème, écrit le 14 janvier 1939, Lorsque Barcelone fut prise par les militaires franquistes, je le dédie aujourd'hui à ceux qui subissent, dans une guerre aussi injuste, la torture en Algérie. 1961. Prise de Barcelone. Rameaux d'amandiers brisés la nuit par des maraudeurs dans les jardins fruitiers, toutes fleurs tombées au pied du vase, Pétale à pétale, comme les hommes de la liberté devant le mur, que vos amendes volées soient balles à vos voleurs, que la colère soit votre fruit. La colère, la seule colère. Veines vidées, branches assassinées, souvenez-vous de Dunsinane, avancez, dressez-vous en forêt. Désormais, vous êtes les signes de notre vie. À notre oubli se jugera le parjure. À notre mémoire, notre dignité. À notre fidélité, la fierté. Fierté, malgré rapine, quand je pense à toi, Pablo, à toi, Sanchez, à toi, Louis, à toi qui jouais du clairon dans les coblas du dimanche. À toi, qui étais chistoulari dans les villages du Pays Basque. À toi, qui chantais mal le canterrondo, mais su mourir pour un chant juste. À toi, mon camarade Fénolard, qui fut mousse sur les balancelles et dort maintenant sous la neige des Asturies. Fénolard, avec qui j'ai trinqué j'ai bu la nisette sur le zinc et partagé les filles du mauvais quartier. Sardane des hommes libres, floraison des amandiers, qui croit vous interrompre Vous reprenez sur la plage, vous renaissez dans les vergers, les filles lèvent les bras au soleil, les écorces s'emplissent de lait dur. Vous mûrissez, fleurs tuées, des chants plus hauts, des gestes plus forts, une légende neuve, pas une larme, la colère. La colère, celle qui a beau visage. Qu'un frisson prenne les maraudeurs, leur rebrousse le poil comme vieux loup sous l'attaque soudaine du gel pur. Nous ne sommes pas du flanc des gendarmes. La justice, nous la demandons aux saisons. Qu'un frisson les prenne, les tueurs. Aux agneaux même, il n'est plus de laine. L'averse vient, ils seront nus. Qu'ils sentent sous leurs bottes le sol trembler. Qu'ils détalent comme lièvres avant le tremblement. Qu'ils voient la terre de dégoût se dérober. Pourrissent leurs éperons sans étoile. Car se dresse des javels de fer. L'hiver sera muscle, l'automne grappe, le printemps feuille, l'été blé. L'arbre a plus de vergue qu'un voilier, plus de potence qu'un charnier, et l'homme a pour bras la forêt. Colère, toi qui es justice chaude. Mûrissement échappe. Le ciel, n'est-ce pas, reconnaîtra les siens à ceux qui se remontent le cœur d'un pater, aux bénisseurs de soupe dans la paix conjugale, aux joueurs de manie qui parlent d'offensive, la fesse calée sur la molesquine la main à la poche, le pourboire prêt pour le valet qui attend. La bonne conscience en place de conscience, quand ils donnent leur au bol, au bol de grâce, aux mendiants sous le porche, des oranges le dimanche pour les pauvres de l'hospice, le dimanche seulement, le jour du Seigneur, aux poètes qui font cocorico à chaque poème, comme moi, tout comme moi. Je n'échappe pas à mes satisfactions, je ne râle pas en vain à la lune comme un cerf. Je ne prends pas mon tour parmi ceux qui piétinent les soirs de paye au lupanard des faubourgs. On n'est pas des requins, on est des hommes. Les enfants d'Espagne crevés ne sont pas les nôtres. Nous avons des médecins pour nos tuberculoses. Si le chinois accroche sa peau au barbelé japonais, nous ne sentons rien, ce n'est pas notre peau. Nous sommes les blancs, la race supérieure, les inventeurs de la mitrailleuse, on est des hommes, non des requins. Mais le regret de ne l'être pas, loyal requin, parce que vrai requin, qui se sait requin, fait son métier de requin en pleine eau sans jouer l'ange, requin tout court, requin tout net, Barcelone. Barcelone inoubliable, qu'ai-je fait pour toi Sinon, écrire ma haine et mon amour, ma haine de ceci, mon amour de cela. Dure amende, république de la douleur, je n'ai rien fait sinon serrer le poing. Au nom de ce qui vient, de ce qui est sûr, pardon. En 1941, Hitler rompt son alliance avec Staline et envahit brusquement l'URSS. Puis vinrent l'hiver 42-43, la neige et le froid, et sa tentative s'englua, puis échoua devant Stalingrad. Max Paul Fouché évoque ce tournant de la guerre dans un poème assez surprenant avec ses vers courts rimés. Il est intitulé Campagne de Russie et daté 1942. Il y emploie le mot fontaine, le plus beau mot selon lui de la langue française. On y trouve également une belle évocation de la liberté. Campagne de Russie. Les infamies de l'espace aux légions de l'éclipse, Federico le mot de passe aux amis de l'apocalypse. Le dur imparfait du verbe balance les phrases de l'air, délivre aux blasons d'herbe de feu, de balles et de verre. À chaque jour suffit sa haine. À chaque nid suffit son fer. On a beau tondre la laine. Rien ne fera contre l'hiver. Il faut un feu de cathédrale pour enfin réchauffer Dieu. Il faut des troupeaux de dalles pour des bergers plus heureux. Neige, pur drapeau de sang, ampe des fleuves d'embâcle, les corbeaux sont serfs du vent, liberté des offensives. Débâcle. Liberté belle à mourir, à subir le crime et la prison. Notre âme, liberté. Notre rire. Juste folie, liberté des saisons. Ô foin coupé, ô bel oubli, fontaine au cœur d'histoire. Notre France, au blé ravi, main unie de la mémoire. Pour un seul vers d'aurore, sans strophe au poème noir, les camarades de la mort sont associés de l'espoir. 1942. Max-Paul Fouché est le chef d'orchestre de Fontaine, mais il n'y publie aucun poème, si ce n'est ceux consacrés à la mort accidentelle et tragique de sa femme Jeanne, sur le Lamoricière. Il y publie par contre des éditoriaux soigneusement écrits, vous allez l'entendre, et destinés à prendre date. Le plus célèbre est celui de juin 40, ai déjà mentionné, nous ne sommes pas vaincus. Mais je vais d'abord lire un extrait de l'éditorial de novembre 1942, paru tout juste après le débarquement des Alliés à Alger. Il est intitulé Une seule patrie. La guerre aujourd'hui est une question de conscience. Nous nous battons pour une culture, une tradition, une conception de l'existence. Ne soyons pas pharisiens, ce n'est pas la guerre de la civilisation, même s'il s'en faut de peu, mais la guerre d'une civilisation, et ce n'est pas si mal. Nous, Français, nous le savons, nous l'avons appris depuis des mois, nous savons que notre patrie, nous l'avons perdue doublement, dans son sol et dans son esprit, et qu'il nous faut la retrouver et dans l'un et dans l'autre, dans sa double réalité, dans son unité d'âme et de corps. Nous sommes aujourd'hui des exilés, des proscrits. Il ne faut pas que demain nous cessions d'être exilés, mais demeurions des proscrits. Le plus triste amour étant de posséder la chair sans le souffle. Nous voulons tenir la France embrassée, la marier au plus intime de notre destin d'homme et pierre en elle la libre union de l'homme avec l'univers. Mais le moyen de l'atteindre cette union si la victoire est incomplète. La seule chute de l'ennemi ne doit pas nous satisfaire. Il y a mieux, il y a plus, il y a la fidélité au motif de notre nostalgie, il y a l'imagination pour approfondir et prolonger ce que nous regrettons. Notre victoire sera politique et morale, ou elle ne sera pas. C'est assez dire, je pense, qu'elle ne ressortit pas à la facilité. Nous nous battons pour une civilisation. L'heure n'est pas aux subtilités. Nous avons été pris, appelés à par mille séduisantes et rivales propagandes. Nous devons aujourd'hui réduire les problèmes à des raisons, à des données essentielles et, comme on dit, ne pas craindre d'y aller carrément. La France, depuis l'armistice, n'a que deux désirs en tête, mais elle les a bien. Mais elle les a chevillés au plus profond d'elle-même. Elle veut son sol et elle veut la liberté. La libération. La liberté, tous ces martyrs, depuis des mois, crient ce désir, le contre-signe de leur prison, de leur sang, de leur patience. Il nous faut, sous peine de trahir, leur redonner et l'un et l'autre. Or, nous sommes à un moment dangereux. Au moment où nous allons vaincre nos vainqueurs ou dans le vertige de la reconquête, tous les peuples risquent d'oublier la victoire sur eux-mêmes. C'est là, oui, parvenu à ce point que nous devons en appeler à toute notre vigilance. Attention. Retrouver un amour perdu commande d'exclure les solutions infidèles à cet amour. La route nationale et notre porte étroite. Peggy nous en avertit, Peggy, dont il faudra dire le martyr posthume. Et de fait, à quoi servirait-il de chasser l'ennemi s'il demeurait chez nous, sous le couvert d'idéologie à son image À quoi servirait-il de chasser l'hitlérisme si nous cédions à des solutions hitlériennes L'ennemi doit être poursuivi dans le domaine des idées comme sur les champs de bataille, puisque l'Allemagne représente le fascisme, rien d'allemand ne doit subsister chez nous, et tout ce qui s'inspire des doctrines hitlériennes sera balayé. Aussi bien n'en subsistera t-il rien si nous demeurons fidèles à notre patrie idéale, la France des droits de l'homme. C'est pour ce dernier d'ailleurs que nous nous battons, pour une certaine conception de l'homme, où nous trouvons en définitive la grandeur suprême de notre sacrifice. Notre tâche est la défense et l'illustration d'un ordre où l'homme, délivré des servitudes de l'État totalitaire, retrouvant sa personne, pourra s'épanouir vertigineux, comme la rose des vents, dans la liberté. Le second éditorial, que Sarah va vous lire en entier, s'intitule La liberté guidant le peuple. C'est l'éditorial du numéro de Fontaine de juin 1942. Max-Paul Fouché a toujours été hanté par le grand tableau d'Eugène Delacroix, dont il avait dans son bureau à Alger une reproduction qui côtoyait sur son mur, d'ailleurs, le manuscrit du poème Liberté qu'Éluard lui avait donné suite à sa publication dans Fontaine. Brûle, d'autres villes aussi. Les communiqués nous l'annoncent. Mais quel communiqué pourrait dire que notre cœur brûle, que flambe le cœur entier de la France, et que ce feu, c'est celui de l'amour, du pur amour, de cet amour dont François d'Assise assurait qu'il le tenait en flamme Amor mi tiene in les saints du portail royal de Chartres ou des tympans de Strasbourg, eux dont la pierre accuse l'humanité au lieu de la restreindre, tous acquièrent soudain une singulière vie et de leurs pigeons affolés de canons fusent et cinglent vers les horizons de nos labours et vers les chambres de nos travaux. Le cœur de la France une épée le traverse. Voici qu'il s'agit de la joie spirituelle, de la joie non-joyeuse, de la joie déchirante, de celle qui s'acquiert dans la douleur et le dépassement de soi. Voici la transverbération attendue et méritée. La visite suprême où l'âme souffre mille joies dans la présence illuminatrice. Voici l'épreuve mystique. Épreuve mystique, le mot n'est pas trop fort. Rien dans les heures présentes qui ne soit fait de douleur et de joie, alternées, conjuguées, confondues. Tout de la douleur. Nos villes ébranlées, nos campagnes blessées, les nôtres dans la fournaise, et tout de la joie. Nos cités libérées, nos prairies aux herbes délivrées, les Français progressivement hors de la tyrannie, du mensonge, de la trahison. Le pays où s'accomplit le débarquement, où se livrent pour l'instant les principaux combats, ce pays est celui du signataire de ces lignes. Je suis né à Saint-Val-la-Hougue, en cette pointe du Cotentin où Normandie et Bretagne échangent des dons, l'une offrant à l'autre son bocage et ses prés. La seconde, d'élégante à la première, comme portée par les courants côtiers, ces rochers et ces îles que l'océan depuis des siècles précise et mouille d'embrun. Ces lieux, le souvenir les habite mais l'événement en accroît la mémoire. Une enfance, une adolescence, éparse dans le pays normand, à court pour définir les paysages de la geste. Il y a peut-être, cependant que sèche encore cette encre, des fouchés tués, mais il y en a d'autres, je l'espère, qui coupent une route, brisent un pont, couchent quelques grands arbres sur leurs chemins habituels. Douleur. Joie, douleur et joie. Et l'on entend bien que je ne parle pas en mon seul nom, que je parle pour des milliers de Français qui, pas à pas, vivent ou vivront, suivent ou suivront sur leur sol natal les avancées de la lumière et les marches de la libération. La France, non, jamais nous ne lûmes davantage au cœur. Une image peut satisfaire à notre angoisse, à notre espoir, à notre patience comme à notre passion. Une grande œuvre d'Eugène Delacroix, La liberté guidant le peuple. Une toile du musée du Louvre que le jour du 28 juillet 1830 inspira, dicta, imposa à l'un de nos plus évidents génies. Regardons-la, cette peinture monumentale. Et définitive. La barricade est détruite, pierres et planches bouleversées telle une mer en furie constituent la scène. Au premier plan, deux morts. L'un à gauche dénudé, jambes écartées comme violées, un homme du peuple. L'autre, près de eau tombé, chemise ouverte sur la poitrine sanglante, l'uniforme éclaté, un soldat. De ces deux morts, on oublie la forme quotidienne pour ne plus voir dans le jeu clair et sombre des valeurs que deux ailes ouvertes, deux ailes lumineuses et, semble-t-il, planantes. Et c'est au-dessus que tout commence. Au-dessus, portée par ce vol, elle avance, délicate et puissante inaccessible et proche, intimidante et fraternelle, aristocrate et peuple, immortelle et humaine, elle, la liberté. Assez irréelle pour être le rêve, elle est parfaitement celle que l'on rêve d'atteindre et que l'on n'atteint que par le rêve. Elle est parfaitement la liberté. Autour d'elle son cortège. À gauche, sabre levé, pistolet à la ceinture, accouru du quartier Saint-Antoine pour abattre les simples éternelles bastille l'ouvrier des faubourgs. À ses côtés, haute forme sur la tête, les doigts minces crispés sur le fusil, de la croix lui-même, plus que de la croix, l'étudiant, l'écrivain, l'artiste, l'intellectuel. Le combattant pour l'esprit jouxte celui qui combat pour le pain. Tous les deux font pendant à cet enfant qui, à droite, calque le geste et l'allure de la déesse et s'avance à son pas, pistolets en main, complétant la pyramide, parmi les fumées d'où se dégagent, lointaines et symboliques, les tours de Notre-Dame de Paris. Encore faut-il souligner le caractère d'apparition. De l'œuvre. Elle montre la manifestation subite d'une réalité permanente et occulte. Et la figure de l'ouvrier agonisant au pied de la liberté le prouve. Dans un geste d'agonie, mais semblable à celui d'un homme pénétrant la femme, il se soutient mal sur ses bras désormais incapables. Et il meurt mystérieusement illuminé. Il meurt dans l'extase de la vision. Les autres personnages ne reflètent pas sous des formes différentes un autre sentiment. Le visage de l'ouvrier est méditatif, rêveur d'une vérité pressentie. Le sabre qu'il brandit paraît en suspens. L'enfant lui-même semble étonné, stupéfait. Et l'étudiant voit. Les yeux fixes, les traits durs. Il est doué de voyance. Ces quatre héros, le mourant, l'ouvrier, l'intellectuel, l'enfant, sont saisis. Une stupéfiante minute de silence se compose de leurs quatre visages, à la façon dont se compose un vase du silence de l'eau, ou tel val d'une brise pacifiée. Le silence, l'attente, l'arrêt, Devant la manifestation soudaine de la liberté, ange d'une virile annonciation, anneau passé au doigt du peuple, voilà bien ce qui, toujours, et depuis la naissance de l'homme dans le berceau du jour et de la nuit conjugués, caractérise le moment indicible, sublime, parfait, où la vérité s'incarne et accepte en s'incarnant de revêtir la grâce et le péché, le ciel et le sang, la vie et la mort, le moment de souffrance et de joie où l'homme devient sa vérité. C'est le moment de la France, le moment que vit aujourd'hui la France. Nulle image ne saurait mieux représenter notre peuple. Notre peuple. Ces mots amènent les larmes. Et crispe les points de la vengeance, oui, notre peuple. Et tous les hommes, tous les peuples avec lui, tous les hommes groupés autour de l'impérieuse et sublime liberté, devoir de douceur et suavité de risque, aux côtés de la liberté qui s'avance, prodigieuse figure de proue, dans l'eau rejaillissante et combien vivante des morts. En 1977, l'artiste suédois installé à Paris, Ben Glingström, réalise une série de douze gravures sur le thème des travaux d'Hercule. Son galeriste s'adresse alors au critique d'art Max Paul Fouché pour lui demander une préface à l'exposition qu'il prépare. Max Paul Fouché accepte, mais reste sec. La préface ne vient pas. Pire se refuse. Mais soudain les digues se rompent et un long poème tel un flux impérieux s'impose à lui. Voici Héraclès dans lequel vous reconnaîtrez quelques-uns des célèbres travaux du héros antique. Autre parole d'Héraclès. Ne cherche pas l'enfer. Ne cherche pas le ciel. Ils sont là. Écoute. Ils disent, nous sommes présents, n'appelle pas la foudre pour nous voir, saisis la hache, ouvre-toi. Ne dis jamais, vous êtes d'ailleurs, je suis d'ici. Ne dis jamais, nous n'avons jamais parlé le même langage. Ne dis jamais, je n'étais pas encore que déjà vous étiez. Ne dis jamais, nous ne sommes pas nés du même ventre. Sinon, attends-toi au rire de l'enfer et du ciel, à leur dérision. Habille-toi en putain, farde jusqu'à ton âme, vends-toi, renonce ou bien débusque les monstres de toi-même. Poursuis les fauves de ton désert interne, nettoie. De tes déjections les étables. Défie l'impossible. Imite ton seigneur Héraclès. Il était fils de Dieu, tu peux l'être. Prends la légende avec amour en toi, comme une femme. Fais-lui des enfants qui tous s'appelleront hommes seulement. Au lieu des replis, horrible toute victoire, couronne de l'injustice, belle à vivre l'autre, chant de l'équitable. Si noir le sang de l'oppression, si rouge le sang de la liberté. Au drapeau de sang noir les os croisés. Au drapeau de sang rouge, les veines du cœur. Pour le lit des noces, la clarté des semences. Ne pas salir la nuit, ne pas maculer le jour. Tâche de la profondeur, travail de l'interne. Mais l'interne, ne le sais-tu pas est à rendre pure depuis si longtemps envahie de tentacules éhontés. Laisse-moi t'enlacer. J'ai plus de bras qu'une mère, plus de baisers qu'une amante. Abandonne-toi à mes branches mouvantes. Tu connaîtras le plaisir de mes bouches. Tu jouiras de mes mille suctions. Je suis le buisson enchanté entend le chant de l'hydre. Au mal, il faut trancher la tête. Elle tombe, l'autre la remplace, plus vicieuse encore, plus vorace, comme aux tentacules coupés succèdent des lianes neuves. Le mal a des membres... Des organes en perpétuel engendrement. L'un choix, un nouveau se dresse. Ses plis, ses replis se lovent comme des reptiles dans la fosse de ton cœur, en pleine ombre. Pour qui ne brûle les surgeons, tout est à refaire toujours. Qui accepte d'être lié périra dans les chaînes. Ceux qui désirent t'étreindre, étreins-le pour le tuer. Rejette le gluant, abolis l'adventice, étouffe l'hydre en toi. Nettoie ton corps des salives, libère ton esprit des cordes et des marais confus. Ressurgis, clair. Dure entreprise, mais de l'homme. Prière du disciple. Il nous plaît, Héraclès, que tu luttes. Il nous convient, aventureux frère, que tu combattes. Nous aimons que tu mettes, compagnon pugnace, ta vie en péril. Les monstres devant toi, gré royeurs sans trêve, ont leur repère en nous. Contre eux, prête-nous, soldats de bonne cause, l'image de ta force. La guerre sainte, tu le sais, toi l'infatigable, n'a jamais de fin. Sens de l'exploit. Doucereux velours belle des poisons sous les feuilles redoutables les déguisements du mal plus ardu sa traque s'il revêt les apparences de la grâce, la surprise d'un dard au sein d'une corolle, le fer dans la soie. c'était la peur, la panique des êtres, l'effroi des troupeaux quand sur les promontoires apparaissait la biche devenue fauve. Qui donc découvrirait en des yeux naguère mouillés d'herbe et de sources, miroir des capriers, la soif de carnage Qui donc verrait aux lunes d'or des cornes les serpes de l'éventrement, les faux du ravage, sinon le dépisteur d'illusions, le perceur de simulacres, le sage lucide la beauté serait-elle péril, ne la détruis. Prends-la vive, même dans sa folie, ainsi que fut prise la biche nocive aux campagnes de Sérigny. Ne la porte pas sur terrain chasseur, tel un gibier mort. Elle a parfois besoin de démence pour être raison. Cherche-la dans l'erreur, au besoin comme l'alchimiste cherche l'or dans les métaux vils et le poète dans les mots l'évidence. Travail digne de toi, homme. Ce qui commande Tu vois la plaine comme une laine que filent dans l'espace les cyprès droits. Tu vois la colline comme une amante prête à recevoir les pas du voyageur. Tu vois la montagne comme une fruste mai où sans fin s'amasse le blé des journées. Tu vois la mer comme une paupière cernée par le plaisir que donne le phallus des étraves. Tu vois la terre comme une couche ou déposer côte à côte tes armes et ton corps. Tu vois dans les champs, comme un chapelet, la Noria verser au jour l'eau des profondeurs. Tu pourrais à la plaine te chauffer, tu pourrais sur la colline te semer, tu pourrais contre le mont t'épauler, tu pourrais à la mer confier tes songes, tu pourrais à la Noria t'abreuver. Tant la plaine et la colline le mont la nord et la mer t'offre l'arrêt n'était plus fort qu'un bruit de roues dans le faubourg des villes plus vaste que celui des cigales dans les cours de l'été plus intense que le cri d'une femme livrant à la ville enfant l'appel venu de nulle part sauf de toi alors, tu te lèves, car tu le sais, il faut répondre. Le sanglier dérimante. Sortent les crocs, pointent les canines, s'ouvrent les gueules, s'aiguisent les griffes, se ruent les sabots, se déploient les anneaux, fulgurent les prunelles, se font pierre les poings. S'insinuent les larves, règne la démesure. Et toi, en face, devant, tu es nu, seul. Brise les cercles, épuise les muscles, épointe les cornes, incendie les flammes, noie les déluges, paralyse les orages, dissout les glues, conjure les charmes balaie les ténèbres, nettoie les abysses, cure les fosses, comble le vide. Et toi, puisque tu es seul, prends pour énergie la solitude. Dans l'épaisseur des sylves, dépiste le remugle des bauges. Refuse au sanglier l'avantage de la surprise entre les troncs. Garde-toi des juments folles prêtes à piétiner leur maître. Rappelle-toi, les pièges te guettent, la dureté feint la tendresse, la fureur imite la passion, les périls savent t'enchanter. Pour n'être pas victime des centaures, dupe des sirènes, proie des sphinges, écarte-toi du composite. Méfie-toi des hybrides, aspire à l'unique. Bande l'arc, brandis la massue, manie l'épée. Tu as le choix des armes, mais n'oublie pas. Le combat corps à corps, peau contre peau, chair à chair, est le frère impatient de l'amour. Fais place nette. Place nette en toi. Tristesse du Minotaure. Pourquoi faut-il au cœur de l'été découvrir la tristesse née de l'été même Ne voir les moissons mûrir que pour appeler les faux et l'orage comme un corollaire. Les granges sont béantes, l'ombre a faim. Les graines de la nuit gisent sous les arbres, semences pour les sillons. D'où vont se lever les nappes noires des songes mortels Déjà je vous touche, blé des prochains jours, je vous sers contre ma force, je vous détiens. Mais l'herbe froissée à l'odeur des vieilles tombes, la mûre colore ma chair d'un violet funéraire. J'avance, nous avançons tels des sacrificateurs, nous ignorons pour quel Dieu nous allons immoler les instants vécus parmi la promesse des herbes dures, nous entendons à peine le rire des fenaisons. De quoi saignes-tu, dis-le, ma nuit profonde Plainte du lac. Ces oiseaux, de leur fiente, recouvraient les récoltes, sur les troupeaux fondaient, comme aigles mécaniques. De leur bec de bronze, crevaient le cœur des pâtres. Leurs plumes d'acier funeste sur les vivants grêlaient. Ces oiseaux, tu les connais. En main-lieu demeure le souvenir de leur viol. En mainte ville persiste la peur de leurs ailes. Personne à Guernica ne les oublie. Personne à Coventry, personne à Dresde, personne à Hanoï, il n'est partout personne qui ne craigne leur retour. Ces oiseaux nés de toi, qu'attends-tu, toi, l'inventeur, pour les tuer dans l'œuf Sur l'eau du Stymphal passaient leurs ombres comme celles des orages. L'erreur est d'attendre l'ennemi. La raison, de le devancer, lui couper la route. Travail de vie, homme. Pour la vie. Testament d'Héraclès trouvé au Jardin des Hespérides. Être assez lourd, assez lourd d'amour, du poids d'un ramier, pour ne pas briser les plus hautes branches, y marcher dans le ciel. Assez fort pour plier, pour céder à la brise. D'un enfant altéré, rafraîchir les cerises. Être assez frais, assez fort, assez inquiet pour ne plus douter. Croire assez pour douter toujours. Assez assoiffé pour se suffire de la goutte sur la feuille. Envier le gel et les corbeaux, assez blessé pour panser toute blessure d'un nuage, assez mourant pour guérir d'un matin dans les rues, assez homme pour ne plus l'être, être assez pour n'être plus, être seulement être. À mesure de mon approche, je m'exile. Route sobre, je vous aime. Plus chante l'oiseau, plus le silence prononce les mots qu'il sait. Or la fin d'Héraclès, sa naissance. Tous les travaux achevés, tous les combats menés à bien. Tous les pays traversés, les chemins parcourus, tant d'hydres et de carnassiers abolis, tant d'emmêlements enfin dénoués, tant de luttes conclues dans la gloire, l'homme peut se tourner vers les hommes, les convoquer pour la dernière étape, celle qu'on atteint, le soir tombé. Que furent donc les feux du couchant comparés à la brûlure qui surgissait de la toile dont le héros contre le froid couvrait son corps Énigme du dernier acte. La tunique de la mort, ourdie de flammes par l'ennemi, le héros la reçoit de main aimée. L'amour la lui tend. Arrête-toi, disciple. Le rideau tombé cache le mystère. Courte sera la halte au bord du fleuve. Le silence et la nuit savent abréger la douleur. La terre tourne plus vite que le char de la course. Les monstres ne peuvent rien contre les images. Un homme avec l'aube. Vient de l'Orient proche, si gracile et si faible que d'aucuns se rient de lui quand il prétend, sans massue, vaincre les bêtes, recommencer d'une manière autre les travaux du passé. À celui qui lutta dans les deux mondes, ici-bas justicier des pires démences, dans l'au-delà vainqueur du chien des ténèbres, le nouveau jour sur le monde des dieux donne après tant de sang versé sa récompense. La jeunesse de la neige. Alors pour terminer, hymne à la sol, hymne est au pluriel. C'est un long poème posthume que Max Paul Fouché n'a pas publié. De son vivant et qui constitue le point de départ donc, de notre exposition d'Avalon, euh, Liberté, figure de proue, qui en est une formule, mais elle vient déjà du, de l'éditorial de novembre 1942. Donc la seule, l'unique, c'est le fil conducteur de cette lecture, c'est bien sûr la liberté. Et dans ce beau poème, Max-Paul Fouché renoue avec deux traditions, celle de l'hymne, bien évidemment, et celle aussi de l'allégorie, euh, chère à Baudelaire. Et Max-Paul Fouché est très à l'aise toujours avec l'allégorie. Donc la liberté y est présentée encore une nouvelle fois, une dernière fois, sous les traits d'une grande, forte et belle femme, comme dans la toile de Delacroix, donc une figure de proue d'un navire roturier qui affronte les tempêtes de l'histoire. De toi, je n'ai su que l'écume et les vagues. Comment t'aurais-je connu? Tu étais la figure de proue. Je ne pouvais qu'imaginer tes seins durs, ton ventre à la courbure des voiles, quand ta chevelure au courant se nouait. Comment t'aurais-je connu? Devant moi, tu étais, entre des ailes, à tes pieds l'une et l'autre nez, les oiseaux du semeur au matin. Comme nul amant ne fit, je te suivais, sans rien voir de tes regards, sauf qu'ils se posaient au même horizon. Si nous eûmes un fils, ce fut le lointain. Des moustaches d'embrun devant toi s'écartaient, comme celles des chats dont on assure qu'elles leur permettent d'aller dans la nuit. Tu livrais combat à des houles adverses. Singulier défenseur que j'étais, à l'arrière de toi, quand j'aurais dû de mon corps te garder, moi qui n'étais qu'un homme de poupe, liberté. Ainsi t'appelait l'équipage. Je t'ai trop désiré pour savoir te nommer. Il fallait tenir la toile, veiller au récif, ta poitrine se soulevait aux montées des lames, des tempêtes et des bonasses, je te savais sauve. Les flots devant toi se cassaient. Les hommes au cours des émeutes mouraient, lèvres à tes lèvres. Tu fendais l'eau des vivants et des morts. Je n'ai su de toi que la révolte écroulée, les barricades démontées. Tu m'as précédé toujours. Je n'ai pu que t'aimer. Savoir de toi ce que veut dire la vie, combien pèse peu la mort au fléau des mâts. Inconnue, mon inconnue, ta figure est pourtant ma porteuse, ce que je sais, du savoir et des profondeurs. Grande femme forte, forte comme l'homme forte comme la femme, douceur d'aube, tendresse de soir, volonté de midi, présente comme la pierre, fugitive éternelle, nue comme la grille de fer qui est supplice de ta chair, nue dans les drapeaux, nue dans l'espace, qui es-toi Te dire avec des mots aussi nus que la grille de fer pour vaincre les grilles, pour sécher le sang des grilles. Au retour des chemins nous conviaient les masques, nos espoirs nous dupaient. Vêtus de nos croyances, tu le sais, nous avons cédé au simulacre. Ô oh, sanglante, notre rouge vérité, parmi tant des nôtres brûlés, pour seulement te désirer. Ton sang, laisse-moi le regarder pour voir le sang des miens. Sang, j'ai la bouche pleine de ta salive. Déserter les barricades, ai-je dit De quel droit le dire Les nouvelles se dressent, aussi dures, aussi fragiles, en elles à leur naissance portant leur écroulement, le sable des renaissances, le temps retourne le sablier, la mer est le ventre de la mer. Les plus lentes pluies sur des paysages à mourir, nous trouvons dans les orages, nos plus anciennes montures, le baiser fou de l'éclair, la sagesse des folies. L'éclair t'appartient. Maîtresse des feuilles, maîtresse des rivières, maîtresse de l'oiseau, maîtresse qui n'exerce pas la loi des maîtres. Maîtresse de tout homme doué de sexe et d'âme, pierre de silex pour le feu. N'accorde pas à tes nomades le répit, l'attente, le refuge, qui n'a vu l'éclair. Fais donc, qu'ils ne cesse d'aller, sans jamais se corrompre. Muscles noueux des longues marches, les eaux imputrescibles, sur les hauts plateaux déserts, où règne à ton image le vent, le vent, la neige, la pluie. Meunier des saisons, la bourrasque, les vastes baumes du soleil, les soies de lumière, que serait-il sans la course et le vol Le fil de la Vierge, au gré du silence matinal, en dit plus sur toi que les mots. Pourtant, je parlerai de la violette nichée, des campanules, de l'anémone d'Ulysse, des Asphodèles. Mais jamais n'oublierai ni l'épine, ni l'ortie, ni la ciguë verte. De parfums, de saveurs, la terre est libre. Libre. Tu ne l'es pas seule. Je regarde les continents, ce ne sont que plaies, ta blessure. Afrique où naquit l'homme, qu'attends-tu parmi les tambours pour l'honorer dans les savanes, la protéger de forêts noires Asie, ô foule mourante, accorderas-tu jamais tes mystères au mystère de la seule vie, fleuve sans bûcher funèbre Amérique, Odieux exsangue, vas-tu la reconnaître bien de tous Mesure commune des cavaliers, mouvement de l'herbe aux prairies. Océanie, tes plongeurs la cherchent-ils dans la transparence de la mer Reviendront-ils un jour à la surface, la couvrant de perles et de bulles Europe, qui te vantait de la créer en cortège contre les cachots, Europe plus que d'autres coupables. Tu la disais ta mère et ton enfant. Voilà donc où nous sommes, vivants de ce siècle. À tes pas, comme un boulet, nous avons attaché la terre, inventé des systèmes pour te lier de phrases, crié Liberté, liberté, pour couvrir ta voix. Pauvre géographe, le monde n'est rien que filet jeté pour barrer la rivière. Les yeux fermés, je te vois souffrir aux latitudes. Tu le sais, nous avons cédé au simulacre. Ô sanglante, notre rouge vérité, parmi tant des nôtres brûlés pour seulement te désirer, ton sang. Laisse-moi le regarder pour voir le sang des miens. Liberté, j'ai la bouche emplie de ta salive, de sang.